Ni sa bula vinaka na veiwekani ena vakadromusiga, wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vakabula tale vei kemuni na veiwekani, dou bula tu mai qori vanua tani, ka vaka tale kina vei kemuni na sema bula tu mai qori na veitolili kece sara, suka tu mai qori na cakacaka. Siga Moniti nikua i Ena domoni na itokani. Bill na itokani. E qo Demisi. Right, siga Moniti tu vei keda. Tekivu tale tu e dua na siga ni macawa ni qaravi tavi. Ka nuitaki ni marautaki sara tale toka ga na veitokani ena siga vinaka nikua. Na isulu qori era sara ni kote, kote. Kote ni vunau, e taciqu, e? E kote ni vunau, vata. Koya ni o mo kaya mo na lako mai na nodaru vakasama. Daru vakavinavinaka ni Happy Mother's Day. Sa qai vakanadakui ena vica na siga sa oti. O yau sa tukuna tiko mai vale, sa vakaraitaka oti tiko. O yau na rua na macawa na noqu Mother's Day. Rua na macawa. Rua na Siga Tabu. Io. Siga Tabu sa qai da mai vakanadakuya ga na siga e nanoa. Eratou vakasaqa kina na noqu veitamani, vakavinavinaka vakalevu. Mo namaka tale tiko na Siga Tabu tale. Sa set na vakasaqa na veiqaravi. A taro tiko. Ko taro, taro, taro. A set na nomu vasa na nodratou veiqaravi vata kei na vakasaqa ratou na veitamani. Rua na macawa kemuni ciqoma. A taro tiko mo vakaitavi ni lotu. O cei? Bibi, au vakaitavi tiko e loma ni vale. Alright. Au veiwasei e loma ni vale. Sega, iko sa sini vakaitavi na loma ni vale. Io, au sini vakaitavi e valenilotu. Maladini gauna ni vakaitavi au tu i ke. I vei? E, vanua cakacaka, qo, qo, qo. O, na tu na nodra vakatovotovo na tina ya. Vinaka. Au mai tiko ke ena vuku ni veiqaravi vei ira na lewe ni vanua. Vinaka vakalevu vei kemuni kece sara na wekada. Vanuinui vinaka tale. Vakamenemenei nana ena siga e nanoa. Totoka tale ga vei kemuni kece sara marama tina. Ni o Aci ka vinaka kina o Aci ni Siga Tabu, vakarau job, Siga Tabu job. Ai, so, iko vaka o dusi au tiko. E sega o koya. Ia, marautaki tu vakavinavinaka vakalevu vei keda na ta vei kemuni ragone, ena kena mai marautaki tiko na Siga Tabu ni tina. Bisinisi se ko sa oti? Io, bisinisi sa oti na siga nanoa. So tale ga na matalotu era sa vakaitavi tale ga kina na tina. Era marautaka toka na siga nanoa. Io. Vakabula tu yani vei ira kece sara na tina. Ni bula. Mai na valenilotu na AOG, na Malabi AOG. Totoka vakaoti na nodra vakaitavi, na nodra vakamenemenei toka na marama tina mai Delaniyavu. Era bau vakavakarau, era laki tataga, era laki qoli na kena turaga. Na Siga Tabu? Na cauravou, na Siga Vakarauwai. Oi, oi, na kena vakasaqara, na kena vakasaqarai na kena coni kedra. Na marama tina. Totoka vakaoti sara na veivakamenemenei qaravi toka mai Delaniyavu. Ena siga e nanoa. E vica na mapolo toka vua na nomu sau? Sa vuki tarogi ga. Sega, baleta o raica sa vaka e duidui na kala nikua. Sega, e tautauvata ga. 11. Io. Kana, o vaka mada ga dua na ka na noqu marautaka Aci ni o dabe ga kana. Io, dina. Na nomu, na itutu vakatina sega ni rawarawa. Io, dina, io, dina. E, se mai vei? E, sega, kemuni mada mai. Sega, e vuqa na gauna, o yau, na Siga Tabu. Vuqa na gauna dau, ni dau tata ko dau vakasaqa na Siga Tabu. Ia, levu na gauna dau cegu na Siga Tabu ko dau vakasaqa. Sega wale ga ni Siga Tabu ni tina. Kena ibalebale ya, turaga tama, e dua tale ga na bolebole. Io, bolebole ya. Io. So na gauna, vakacegu tu mada ga o nana, e? Oi, lei. Io, vuki tu mada ga o tata, savasava tu mada ga na, cegu mada ga iko nikua, savasava tu o yau. Io, ni sa cegu vaya o nana, tovolea mo dou ciqoma, kevaka e yali o tata. Kila me bera yani qai extend na working hours. Io, me working hours dina. Io, right. Na ka ga e bibi tiko na veidinadinati. Io. Na tukuni tiko na ka e dina. Kua ni o sa tu i dua na yasa ni container i vei na vanua ya. E? O qai tukuna ni iko sa qai suka ina cakacaka. Tovolea mo ciqoma. Kua na, sega, o tukuna, e? Io, na bibi na veitalanoa vakadodonu. Kua ni lai tu vua dua na ka vava, e? O qai tukuna, o yau tukuna. Io, so na gauna veitalanoa vakadodonu, sevaki mai. Io, sevaki o na baleta ni sa tu na cala. Se mai vei, e? Na noda baleta na cala, ena sega ni dua na ka, na sega ni yali mai, dina mada ga ni sa vosoti. Io, mai na vakasama ena sega ni yali mai kina. Ena so na gauna, o koya vaka tu na ura. Ena cuqa toka ga, cuqa, e? Cuqa, suka, lako i muri, vuvu. E, lai vuni toka mai vaqo, qai raica ga na kumina. Ni basika toka mai na vanua e lako tu mai kina na wai vinaka. Se mai vei. Dau tukutukuni mai na wekaqu mai Lutu, Wainibuka, e? Ko kila na. Ka. A ura e liu. Io, vakavinavinaka vei kemuni na. Vakavinavinaka vei kemuni na wekada ni veitokani voli mai na yakavi nikua. Vakabauta ni dua na yakavi talei. Vakilai tale tu ga na veisau ni draki na kena batabata, kena itukutuku matata. Ena duidui yasana keitou a cere mai kina ena mataka nikua. Me na qai vakamacalataki kina na italanoa ni batabata. Ena Viti FM Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni. Nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Sa bula vinaka tale na veiwekani ni sa bula tu mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu, ena yakavi ni vakadromu siga nikua, ena nodaru wasa ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Nuitaki ni marautaki toka na veitokani, suka beka mai qori na cakacaka, sotavi tu na osooso ni gaunisala. Se sa tomani toka na qaravi tavi mai vale. Ia. Ena vuku ni vakayabuta vakayakavi, marama tina taucoko sara. Turaga ta mai na vuku ni nodra vakacegu toka, lesu mai Sisili, vakarau tu qori na soso yaqona. Ena mata, ena yakavi vinaka edaidai, sa gole tale kina na vakanuinui vinaka levu. Vei na veiqaravi ena noa, vei ira na na. Woo! Sega, o yau na noa. A cava na u? Io, mai. Au na noa, au veiqaravi tu ena nomu kosipeli, mai na 12 ki na 6. Sega, mataka lailai, na cava o cakava mai? Mataka lailai, mataka lailai, mataka lailai, mai cakacaka. Io, mataka lailai, io, vadua. Right. Keke, keke sara. Vavavi. Vavavi. Me tarogi mada Teresia, ro. Awa, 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 me talanoa tale. Iko cava, iko na. O Viliame qo, na cava na qo Bill, kena vaka o Bai. Ia, o Bai. Na Bill. Ia, vaka na yakavi nanoa. Ia, totoka, na qai lako ni yasa, buta tu na ivakasigalevu, na kena mosi vei au, e. E dina ni a marautaki tu na Siga Tabu ni Tina. Ia, ni vuku ni kaci ni tabana ni cakacaka, vanua ni veiqaravi, mai veiqaravi tu na mataka lailai na 6, suka na 12 na sigalevu. Suka na sa buta tu na ivakasigalevu. Sa yaco yani sa au kerea vosoti vei iratou, sa mani vakarogotaka ga na inaki ni kakana. Oi. Io, vakarogotaka ga ratou a toka vica na tina. Right. Ena loma ni vale, o tinai au vata kei rau na noqu daku. Ka marautaki tu kina na. Kana ika. Ia ni Siga Tabu ni Tina. Qaravi mataqali, e? Kana cei? Mataqali. Era tu tu, sa dua na ka na kena marautaki. Siga nanoa, keitou mai gade mai valeniwalesi, vata kei ratou na vuvale na boys mai Toge. O raici na itaba? Io, Pesa, vata kei ratou tale na boys mai vale. O Dels, siga levu tale kei na dua tale ga na gone yalewa, vata kei dua tale na cauravou, cauravou ni Mokani, e vasu i Toge, e gade tale tu ga mai na siga nanoa. Right. Draiva taucoko sara ni veitolili ena vuku ni veivakaleleci toka ena yakavi vinaka edaidai. Io. Da raica tiko na vica na siga, vica na macawa sa oti qo, e? Siga vica na macawa sa oti, na vica ga na siga sa oti qo. Mai yaco toka kina vica na vakacalaka, mai kauta yani kina dua na vakacalaka e yaco mai Sigatoka. Olosara, mai kauta yani kina e dua na bula lailai ni vanua, e, yabaki 38, turaga yabaki 38. Io. Vakatale kina na mataka e nanoa, ena kena tavuki, kena basuka yani na dua na bai, ena junction qo i Milverton, e dua tale ga na motoka. Kerei tiko vei kemuni kece sara na dau ni vakau lori. Dina sara. Na nomuni qaqarauni tiko ena veivakaleleci. Io. Ena vuku ni baleta na noda bula e dua wale ga, e? Dua na ka ya meda taura tiko vakabibi. Dina sara. So na gauna, eda na rawa ni donu tiko yani, era na rawa ni laki cala mai e dua tale. Meda dei tiko ena veigauna taucoko sara ni veiqaravi. Nanumi tiko na nodra bula lailai ni pasidia. Kei ira na dau vakayagataka tu na gaunisala. Batabata mai na yasayasa vakalami. A? Batabata. Batabata. Io, ni voleka tu i na baravi na batabata qai vaya tiko i cake na koro, e. Vaka me oi tu i tiko i ra na koro tiko i cake. Batabata sara. Tamani batabata i kemuni. E vakila sara tiko ga qo na droga ni domo. Na mataka lailai sa qai kuria sara batabata ni qai kuria tu ena lutu ni tegu. Lutu ni tegu. Tamani sega, basi. Sega na kona itukutuku qori mai Lami. Na gauna cava o qai vakila kina batabata? Na gauna ga me ke o wasea na gauna mai na nomu gauna ni moce me lai yacova na mataka lailai na nomu yadra. I vei vei ratou na gauna ya o vakila kina na batabata? Sega, batabata kece. Batabata mai na bogi me yaco na mataka lailai. Io. Sa bau kaukaua sara na batabata mai ka. Qai vata na cagi ni waitui. Kaukaua sara na batabata. Ka vacava mai Nasova? Nasova tale ga vakilai toka kina na batabata. Ia lai kaukaua sara ni sa laki mataka cake na vanua, e, sa lai tutu ni mataka. Sa vaka mo tamata sa dre tutuvi. Valataki tale tutuvi, e? Right. Io, ka vakilai toka mai Nasova. Baleta kei mai yani tu i bati ni wai. Isa. Na wai, na cagi, sa bau batabata dina sara. Dina sara. Io. Ia, kena ibalebale, na rai batabata qo me vakasalataki na tabana ni raki mai Nadi. Ni tukuni o Viti taucoko. Io. E na vakila tiko na batabata, e na dredre tu na tucake. Right. A qai vakasamataki keda na yadra me vakamataka lailai. Io. Na gole tu me cakacaka. Gole tu me cakacaka, e? O. Dua na challenge levu ya. Qo. Ia. Kakua vakadua ni biuta nomu qavokavoka se yadra ga na mataka lailai, tavale mo cakacakataki. Kua tale ni qai vakasamataka. O batabata sara ga, o batabata, e? Qo, rogoca qo. Duri ga. Qo e dua na dau yadra vakamataka. Duri ga, e, vala, nomu qavokavoka me sa positive tu ga. Positive vata. E, mo na lai cakacaka, rai sara tu ki liu. Mo na lai cakacaka, me rawa ni bula kina na vuvale. E, na moce, na yalo ni moce, na yalo ni vucesa, na yalo ni cava. Rebuke. Rebuke taka. E? Tu cake, cakacaka. Sili, vale sili, cakacaka. Right. Vica le ga kevaka o vakila na batabata, vica tu ga kena star jump, e? Oi. Press up. Loma ni rumu. Right. Rubilaka tu so na hula, e? Me on tu so na sere mo headset taka. Kua ni on taka na lakolako, yadra tale mo ratou na vale. Io. Cici tuba. Hula, hula, cici tuba. Right. Ke so na steps tu i vale. Right. Up and down na steps. Vakadua. Io. Matai o sa veivuke na nomu vakakoyago. Donu vinaka. Kena ikarua veivuke tale ga na nomu katakata. E dua na ka, na siga taucoko ya. Ena taucoko tale ga na nomu siga. Ya. Kila, ena fresh. E taucoko vakacava? E set, ena nomu brain, na nomu mona. Nomu brain. O sa cakacakataka, e? Me baleta na siga ya. Kena ibalebale iko sa tereni na mataka lailai, kania na kakana donu. Voli. Na taucoko na nomu siga taucoko. Ena sega vei iko na vucesa. Ia. O na mamakutu, o na qarava nomu itavi. Project assignment na biu me vaqo. Caka oti. Wananavu. Ia gona na bibi ni noda vakayagataka vinaka na noda gauna, da dau vorata eso na dredre. Dredre ni batabata. Io, na taudaku na dredre, taudaku na dredre ya. E tu kina eso na mosi ni duru na vorata na batabata, e? Right. E ko bau vakila? Sega, au sega mosi ni duru. Kena ibalebale, o keda qo, dodonu meda na qarauni keda sara na draki, o levu ira na luveda. Se mani vakacava na nomu saga me ra vakatakatari na luveda, se ra ovici yani. Ena tu sa ko i loma era teke tu na tutu. Io, ra sitokini. Io. Ira, Vitalia, na batabata eda vakila tu qo. Ni da, e dua na ka vaka me ra sega ni dau taleitaka, ra mai tutuvitaki, me ra mai tutuvitaki, e? So, na, keda ra itubutubu, na ka me daru cakava. Era mai sulu katakatataki ira vavinaka. Right. E, baleta Vitalia, ni ira mai sulu katakata. Ena katakata tiko na. E vica nomu tutuvi na bogi? E dua ga, e vica. Iko, e, tutuvi? Io, e, tutuvi tu ni sa koto vinaka o tea da moce tu, e? E, tutuvi dua ga na tutuvi. Io. Da vinaka cake vei au na mataqali draki vaqo meu tutuvi siti. A? Na tutuvi siti, ko na siti? Ko ka mamari? Io. O koya katakata sara mai vei ko na ka tutuvi taika. Tovolea mada tacina. Aha. Au ni siga vaqo, au sa siga na rautu na neitou yani moce. Ia. Na gauna e sa, oti ga na ni siga katakata. Mo sa bogi kerekere. Sega, ni siga katakata, au sa siga na yani moce. Baleta me se katakata tu ga vaya, kau mai lobi. Na gauna o lai davo tale kina na yakavi, mo lai vaya tutuvi. Katakata vinaka tu. Au, yes. Leka dina. Sa maka tale mai na katolu ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Sa vinaka ni sa bula vinaka na wekada ni veitokoni. Bula. Na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua. Ia. Duidui na draki ni bula. Ia. Duidui na veika da lako curuma, sa dodonu meda dau vakavinavinaka. Levu na itukutuku eda ciqoma, levu na itaba eda raica ena ivolamata, so era qiligili mata mai, era vakila na nodra lolosi. Ia. Ni so ena nodra itokani se dodonu mera bula voli na yabaki ni bula, e? Era sa mai kacivi. Sa bibi kina na noda dau veimaliwai vinaka. Na noda dau veilomani, na noda vaqaqacotaka na noda veiwekani kei ira na noda itokani. Kakua ni dau vakatara e mata ni yalomu mo dau saga mo kilia tu so na ikeli ni veivala. Ia. Vei ira na nomu itokani. Baleta na bula e vuravura oqo e lekaleka ga. Dina sara. Kai kida tale ga sa yali, sa kacivi nomu itokani ya, ena mai mosi. Ia. Ena tara na gauna me mavo na mavoa ni yalo. Koya toka qori. Bibi tale ga na bula ni dau veivosoti. Ke dua e drau a veilevalevati tiko se drau tu beka na duidui. Dua na gauna makawa sara. So na gauna dau keli sui vuca, dau ra dau tukuna tu, e. Kauta mai so na veitalanoa makawa sara me da mai vakavuruvaleqa tu na noda bula ni veiwekani. Gauna qo sa gauna ga ni veivosovosoti. Rogoca na tamata tabu saka yani, e dau kere veivosoti. Qori na tamata kaukauwa. E, na ivakaraitaki ni tamata kaukauwa, e sega ni tamata malumalumu. Dau vulica mo dau veivosoti. Yakavi nanoa, au veiqaravi toka, biu mai na itaba vei iratou na, vei ira na gone vuli oti QVS. E mai Amerika, Vanua Levu Amerika, era sa qai vaka me sa ra qai marautaka tu nanoa na kena tara na qaqa na wasewase na tagane, na koronivuli o Vulinitau. Ira na Rugby league. Io, sega. Ira na, oi, na Coca-Cola Games, io. Ira kece sara na vuli oti, au raica toka na itaba ya, vica toka na kena turaga, e levu sara na kena turaga. Io. Era mai marautaka. Koronivuli tagane. Sega ni, au sega ni raica e vica na cauravou, vica toka na turaga. Sara kena turaga toka, e. Qo na Vanua Levu sara o Amerika, sa ra qai ra marautaka tu na siga nanoa na kena mai qaqa na koronivuli qo Vulinitau ena vuku ni Coca-Cola Games. Tui Viti. Tui Viti, koya ex QVS. Sega ni, tu sega ni Amerika. E, bula vinaka Tui Viti. Kau ni sema voli toka mai na yakavi vinaka edaidai. Vakatale kina na veivuvale taucoko sara ni toka mai ena yakavi ni Vakaraubuka nikua. Video sa on taka tu mai na sere, sa vinaka tu na hula. Vakabula tu yani vei kemuni, kemuni na wekada ni veitokani voli mai vanua tani. Ena yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua sa mai cava na ika13 ni wavoki. Right. Yes. Ni Super Rugby Pacific, ra sa mai cakacaka ira na veitimi eso. Super Rugby, Brumbies vakadruka i Force, 32 kei 15. O Moana mai druka vakacava vei Hurricanes, cagilaba tale vakadua, 50-17 o Moana. Highlanders vakadruka i Waratahs, 31 kei 26. Ia. Ena qito ena macawa da sa qai mai vakanatukuya, mai druka tale ga o Blues vei Crusaders. Ia. Ena dua na qito kaukauwa, o Chiefs tale ga mai qaqa ena macawa sa oti. Io. Na gauna qo, na Waidroka timi ni Drua sa tiko yani ena ikaciwa ni tutu. Right. Highlanders sobu tale. Io, sa kawalu na gauna qo Waratahs, sa kavitu mai o Highlanders. Ni oti na ika13 ni wavoki. O koya na vinakata me lako cake, me na wini vua na tolu na qito kece. Io, tolu na qito sa vo. Dua ena siga Vakarauwai qo. Ia. Ena vaqaravi qo na HFC Bank Stadium. Vata kei Waratahs. Kena ikarua vata kei na matatimi ni Western Force. vata kei na matatimi ni Reds. Right. Io. Qo e sega ni qito rawarawa. Dina sara. A vuai, ena gadrevi kina na veitokoni, na masu, na cakacaka vata, na ka kece. Me na rawa ni taucoko kina, me rawati na qaqa. Baleta, i liu, dau walu na timi era lako cake kina quarter final. Qo, io, sa vitu ga. Io. Kena ibalebale kevaka e gadreva na matatimi rua me na cabe cake kina quarter final, o koya me na saga me na tiko yani ena ikatolu ni tutu. Right. Ena ikavitu ni tutu. Io, ena bolebole vua na matatimi rua, matai. Ra weekend off o ira na siga nanoa. Eratou bye. Io. O vuku ni Siga Tabu ni Tina, vakaraitaka toka mai na kavetani. O cei na kavetani? Temo Mayanavanua. Temo Mayanavanua. Ni sa mai leqa na tinana, e. Tukuna o koya ke a diva tu me se bula tu na marama na tinana. Na vuku ni veika sa mai rawata toka ena gauna oqo. Kavetani liutaka tu na matatimi ni Fijian Drua. O Navu. Na siga nanoa ga na sa ra kila ra gole beka na nodra veikoro, na nodra veivuvale me ra marautaka vata na Siga Tabu ni Tina. Right. Ni bera ni tekivu tale macawa oqo na tereni na vuku ni sa. Na ikavitu ni tutu tu kina o Highlanders ena 24 na poidi. O Waratahs e 21. O koya tu ena ikawalu ni tutu. Io. O Drua e kaciwa tiko ena 20 na poidi. E katini tiko ena matatimi ni Western Force ena 18 na poidi. Kena ibalebale, right, na veidre ni Highlanders e vica na qito dredre toka vua. Na matatimi ni Hurricanes kei Chiefs. Kena ibalebale o Drua me na sagai koya, me sasagataki koya ni liu. Io. Io. Ena maliwa ni sota oqo, e rua sara ga na timi ko rautou veivolekati tiko na matatimi ni Force vata kei na matatimi ni Waratahs, eratou na qito vata toka. O koya me na wini me poidi. Me poidi. Right. Me bonisi. Io. Kevaka e qaqa, ena 4 na poidi vua, kevaka e dro na rua, kevaka e veisivi na, e lusi, ke veisivi na 7 points, ena 1 na poidi ena lako vua, kevaka e bonisi, ena 5 na poidi. Na ibalebale ke dua mada ga rua sa saga ni liu. Baleta kevaka e druka ruarua Highlanders na, toka e bai e dua. Koya na bolebole levu, ka eratou sa ilova tu eratou na kena liga ni veiqaravi, itavi bibi ga me na qaravi me dua mada ga e liu Waratahs ena macawa oqo. Dina sara. Io. Vakanuinui vinaka tu vei kemudou kece sara na neitou neimami tonivala ena vuku ni sotasota oqori ena siga Vakarauwai oqo ena HFC Bank Stadium e Suva. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Mai, a cava, Aci? Na veiqaravi kina o Bill? Io, Lorai, kevaka na ituvatuva ni kabani me na lai veiqaravi na siga Vakarauwai oqo. Ia, na qai donu na madigi. Kevaka e sega, na veivicalati toka i no. O, io, okay, vinaka vakalevu na qaravi tavi. Io, ni macawa balavu tu, e? Io, veisureti, qo sa oti tale beka ni qito i vakayacori na noda vanua. Qori. Vei kemuni kece sara dau ni veitokoni, da gole ni vakalevulevu, da laki tokoni ira na noda tonivala. Sa qai matai ni qito oqo me caka ena noda rara oqo na HFC Bank Stadium. Na yabaki qo, e? Io, na yabaki qo mai na yasayasa vakara. Io, qaravi toka mai na yasayasa vakara, mai Ba vata kei Lautoka. Qo e kena isevu ena loma ni yabaki qo me mai qaravi ena HFC Bank Stadium. Right. E tu kina na vakanuinui. Ia. Da kila na matatimi ni Waratahs ni matatimi rawarawa. Ka sa iotioti tale ga ni qito ena caka na dela ni soso, da kakua ni vakaweletaka ya, da gole ni vakalevulevu, tokoni iratou na noda tonivala. Ia. Ia. Ni ratou na sota tiko kei na matatimi ni Waratahs ena veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Na iwatiwati ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ia. Tiko i, no? O koya e dau tu na gauna, e so na gauna tu vaya, vaka me trigger mai so na envelope makawa. So na envelope makawa na loma ni cell. Ena veivakatotoka sara ni so sa voli mai ena yakavi ni Moniti nikua. Na Moniti ga so e sa bolebole sara tu ga. Vaka uri ni kota le, ni ko sa tiko vudre. Io. O koya so na gauna vaya. O koya so na gauna vaya, but dau tu ga na ta. Vaka ni nomudou veiqaravi na vakacabisiga, so na gauna ko dau vaya. Na dredre, na iwali ni cava? Na iwali ni tauvimate. A raica. Tavale mo dredre vakalevu. Io. Mo kaya keitou raica tiko ni se lailai tiko vei iko na dredre. Io, baleta keda dau dredre ga me. Loma bibi e sivia vei iko. Baleta na cava? Kua ni lomaocaoca vakalevu, Rovili. Kua ni lomaocaoca, keitou mai Bua, keitou dau mamarau. Io, keitou mai Bua. Keitou mai Bua. Kakua ni lomaocaoca vakalevu, Rokovili. Ka me tiko na nomu vakasama, na bula e vuravura oqo e lekaleka. Lekaleka. E vaka ga na senikau. Vaka ga na senikau. Tubu yani, lai serau ni kau me vinaka mai, sa qai mai mira tale yani. Au sa raici iko tiko, sa tekivu mira tiko mai. Sa rawa. Sa rawa. Mira. A sini vei. Na lewa ni nona mira tiko na dua vei dua. Na dredre. Right. Na dredre ga. Ya. Ya. A raica. Sa sini vei mate. O iko mada ga sa qai tubu ga mai, sa vola tale mira. Sega ni rawa. Sega ni rawa, bibi tiko mo marau, e? Ia, ke dua e tu qori e yasamu. Right. Ke mata cudrucudru mai, rai, tarai koya. Vei, se tiko na bolo mai vale? E? Waiwai, se tiko na ka kece. Vale ni koya, vakalasalasa. Awa, se kua ni dredre, kua ni vakalasalasa, lakolako kemu tale na ligana. Taroga mada e liu, sa kana oti se bera. O gunu tiko se sega. Baleta kece ya me veisemati. Me veisemati. Kevaka e sega, de dua ka e cudruvaka tu. Mo vakamaluataka na nomu style ni taro. Kevaka e sega, ke o sa tatu ga me sa sota ga e sa lako na vakalasalasa. Sa na vei Sega, kevaka sa ma cudrucudru tu mai se cava, taro, io, taroga yani. Taro mo ko raica, sega ni mai dua na ka qori, e lekaleka na noda bula. Io, vaka kevaka sa rarawataka. Veimama ni noda bula. Meda mai cudrucudru tiko, eda rarawa tiko. Da dredre, da marau tiko. E? Io. Vei kemuni na marama tina, e cava dou vakacudrui kemuni? Kemuni dou vakacudrui kemuni ga ni dou, kemuni sega ni dou tokoni. Ia. Levu na ka, e levu tu na ka. Mo tokoni ena cava? E sega ni tukuni me keimami cudrucudru, keimami karakara tiko i vale, keimami cudrucudru tiko, e sega. Io. E caka tu na nomuni job. Ni keimami sa sasamaki oti mai, sa ni qai lako mo kemuni na mai vakadukadukara tale na vale, e? Na mai nomuni sulu na vava, e duka, e yabelo mai ni vale. E a na ka keimami na cudru vaka tu keimami. Right. Ia, e sega ni tukuni ni lako mai loma. Io, right. Sega ni tukuni ni lako mai loma, e? Na ka wale ga ni, vaka me lifestyle tu beka ga se. Io, vaka sa qai lutu qo na vosa ni a ciko ni sa voleka na Mother's Day. E sega, sa Mother's Day tu ga, na via macawa qo. Alright, macawa qo kei na macawa mai qo. Io, macawa mai, e sega, macawa nanoa. Kei na macawa qo. Wow, rua sara na macawa. E Mother's Day, io, rua na Mother's Day. Sega, vei iko me ni sa cakava na matanitu me rua na Mother's Day. E dua na matanitu, dua na lotu. Kena ibalebale sa na vaka tale ga kina. E iko mo tara ga e dua. Sega tale. A? Io, iko vili iko na qarava vakacava, o qarava ruarua se qarava ga e dua. Cava e vinaka vei iko, bisinisi se ko na ka ni lotu? Ko ga digi o tinai Sera. Dua ga. Ko ni rua. Sa dina. E vinaka me dua, e vinaka iko me dua, e? Iko sega ni vinakata me rua. Ia, da vosa tale tu ga vei ira na luveda ena vuku ni kena tubu cake tiko na waigaga ni veivakamatenitaki ena noda vanua. Da raica ni levu sara na ka e vakasucuma mai na waigaga ni veivakamatenitaki. E vakasucuma mai na basulawa. Ia. Era sa bea mai na gone, era sa biubiu mai na nodra dui veivale. Era sa vakaitavitaki ira ena vuqa tale na ka e sega ni vinaka. Qori. E tauvi ira tale ga, e sa tubu tale ga na wiliwili ni mate qo na HIV ena noda vanua, ena vuku ni kena veiwasitaki tiko na icula ena kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki. Na yabaki qo, na vula o Maji ni yabaki qo, e laurai rawa ni sa sivia 6000 na lewe ni vanua e sa tiko vei ira na mate qo na HIV. Ia, e dua na itukutuku vakaciriloloma, dua na itukutuku e sega ni dodonu meda tara vakamamada. E sa kena gauna, e sa 1 sara ga na percent ni Fiji's population. E tu kina na nodaru itavi na itubutubu dau ni veisusu. Sasaga tiko na matanitu, na tabana ni lawa kei na veitabana tale eso. Na gauna kena vakaraica tiko na gaunisala me wali kina na mate qo na HIV kei na kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki. Tiko tale ga na nodaru itubutubu, na nodaru itavi na itubutubu dau ni veisusu. Ena vuku ni kena sagai me vakarusai vakadua na ka qo vei ira na luveda, e? Gauna qo gauna ni veitalanoa vakadodonu. A sega tale na were ubiubi. Na meda dabe vakawasoma i vale. Da dau dabe, da veitalanoataka na veika bibi me vaka oqo. Baleta na ka qo era sa vulica tale tu ga mai koronivuli. Noda itavi tale ga ni tubutubu meda veivakararamataki tiko. Vosa vakadodonu, na cava ena kauta mai na drugs ki na nodra bula. E? Me kabasitaka tiko na nodra bula. Se vakacava, Ali? Dina sara, tu ga qori na AIDS vata kei na waigaga. Lako tu dua na Play Cowboys. Ko na revurevu ni waigaga. Io, io. Ko da tukuna tiko, oti a mani caka na Play Cowboys, sa caka na veivuni. Sa ra vuni tu na vuni gone, okay, Willy, yaco ga na 10. Io. Dua, rua, me yaco ki na 10. Io. Sa 10, yadra mai o koya bobo tu. Io. Koya me vaqaqara. Io. Damudamu, mate. E sa ni vuni, mai, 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 mate, mate. Cuva qo cici ra kena vo. Io, gone qo. Lako tu o koya kaba i vunini, o koya vinakata me lai vuni mai, sovunivuni cake. Io. Sa qai yaco tu ga veimama, ratou sa tukuna o ratou na vunigone, ready. A lako mo koya a vaqaqara mai. Rai sara ga vaqo, mawi, mate, tu ko ratou cici, vaqara tiko na gone qo sega ni kune. Io, so tale na gone era vuni tu vaqo i ra, sa ni vuni. Io. Oti a rai ga mai vaqo na iyaloyalo. Vaqo na matanisiga. Qai raica o koya na iyaloyalo ni vuniniu ni dua na ka e tokotolo ni vuniniu. Oti na rai ga liu o koya qai raica cake vaqo, raica cake vaqo, mate! A valau vala sara ga. Mate, vuniniu! A cavuti ga ni na mate. Koya tukuna tiko na revurevu ni waigaga. Ko na cavuti ga na mate sa biuta tale ga na vuniniu o. Lutu. Ko nona tau ira qo, vau vuniniu cere toka, talo dina. Io. Ko nona tau ga ira. Wailina. Ni wailina, ko ratou na kena vo ko ratou a vuni tu, ratou basika mai. Mate kece. Ni sa rai, ni sa lutu. Mate kece. Sa tiko. Mate kece. Ni qai lako yani a, Aci. E cavuti tinana sara ga. Oi, Lina. Ni ratou vosa yani vua. Koya gona na kena bibi, e? Io. Dua ya mate dina kei na vo. Dua mate kei na vo, mate kei na laurai. A mataveivuni qo, qai lai caka tale dua na mataveimasi mai vale. Io, koya gona da tukuna kina. Io, dua na ka bibi. Kevaka o sa mani o qito cava se cava, mo nanuma so na qito vakayakani qo, na yakani qo, na ka ni vakatatalo ga. Se tukuni mo sa lavo na vaqo, mo sa biubiu sara ga, mo sa pretend, e? Ia gona, baleta ni sa veiwaki tu, sa curu tu o cei? A curu tu o Waigaga ena nodra. Io, Tusi e dina tale ga. A curu tu o Waigaga na nodra qavokavoka, e sa vakawaiqalataka tu na nodra vakasama. Isa. Dredre Ga Mo Cegu sa na mai cava i ke. Vakacavara. Vanuinui vinaka vei kemuni kece sara wekada ni dau vata voli mai. Me yacova na yakavi ni mataka. Kweli. Ena noda mona itokani. Bila itokani. E gode. Vinaka vakalevu Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua.